Ouah, le vent. Waouh, la ligne. La ligne de ouf qu'ils font sur nous. Oh là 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 là. Qu'est-ce qu'elle est belle cette cellule. Il y a clairement un espèce de mésocyclone qui est en train de se faire là. Yo les gars, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Et oui les gars, sur la chaîne Orage, ça fait plaisir pour un potentiel 3e épisode. Les gars, alors oui, il n'y a pas eu d'orage au mois d'avril, c'est vrai. Ça fait un peu comme la première saison finalement. Enfin voilà. Là, du coup, le mardi 5 mai, il y a une première situation orageuse depuis le 10 mars. Quasiment 2 mois après, hein, voilà. Une première situation orageuse, donc voilà, nous sommes, voilà, il n'y a pas de règle, mais voilà. Demain, nous serons en vigilance jaune, donc il y a bien ce petit risque. Apparemment, il y aura des orages pour 17 heures même. Donc voilà, il y aura un petit risque orageux pour 17 heures. Je pense qu'on sera en orage peut-être modéré, pas plus. Je pense pas, voire faible. Mais en tout cas, il y a ce risque pour 17 heures, donc on verra. Bref, les gars, on se retrouve demain. Et puis voilà, sur ce job ici mère. Bon, bah voilà, les gars, nous sommes jour d'orage. Nous sommes en orage modéré. Voilà. Donc, il y a un petit risque d'orage. Donc, il y a un risque d'1 sur 5 seulement d'activité électrique. Mais il y a pas mal de cellules qui germent. Notamment, il y a une cellule en face, il y a une cellule même qui va arriver sur Dijon. Une cellule là-bas. Je sais pas si vous voyez trop, mais... Là, il y a une cellule là qui devrait arriver sur nous. Il y a une cellule là aussi. Donc voilà, pour l'instant, je crois qu'il y a même un peu d'activité électrique là-dedans. Mais là, il y a absolument rien. Mais cette cellule a sa petite activité électrique, donc voilà. Il y a une mini flash là, c'était... Oh là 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 là! Exceptionnel! Le double pozo, la vie de ma mère! Incroyable! Ça y est, orage confirmé, les gars! Le double pozo exceptionnel! Un beau rideau là-bas à gauche, hein? Ce que déjà pas mal en vrai. Pour un orage faible, normalement. Ouais, c'est vraiment en train de se couvrir là. En même temps, il y a un monstre qui arrive. Oh, le flash! Oh, magnifique! Oh, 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 oh! Oh! Je sais pas si vous l'avez vu, il y a un mini inter là. Oh, elle est superbe celle-là. Oh! Il y a une espèce de... Qu'est-ce que... Oh, c'est un nuage isolé, je pense. Ouais, c'est un nuage isolé. À mon avis, pour que ça soit une tornade, ça. Wow. Oh, ça a flashé à droite. Ah, encore un flash. Wow, ça a bien flashé, là. Gros flash, en tout cas. Oh, flash encore. Wow. Pétard. Il y a un flash là encore. Wow, le flash encore. Wow, ça c'est proche. J'en ai de la foule proche en plus. Oh, je crois qu'il y a eu un éclair. Petit flash. Oh, c'est proche, bordel. Oh, petit flash. Bon, bah, les gars, voilà. La vidéo est terminée. Comme vous avez vu, elle dure un peu plus de 5 minutes. Elle est pas trop mal. Le 3e épisode est pas trop mal.
Voilà. J'espère que cet orage du 5 mai vous aura plu. On a eu de bons petits éclairs, de bons petits flashs. On a eu du grondement, du tonnerre, un peu comme la dernière fois. Mais voilà, ça faisait ouais, 2 mois qu'on n'avait pas eu d'orage, donc c'est cool, le retour des orages, les gars. Et puis voilà, on aura peut-être une autre vidéo dans pas longtemps parce qu'il y a un nouveau risque orageux, on ne sait pas, on verra. Mais voilà. Bref, j'espère que ce troisième épisode vous aura plu. N'hésitez pas à commenter, liker et partager et à vous abonner. Sur ce, les gars, ciao bye, c'est Meir.